Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ho Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, asina akordu nota entendimentu hodi hametin kooperasaun institusionál atu prevene, kombate no investigasaun tipu krime korrupsaun no koneksu ne'ebé prejudika Estadu no povu Timor-Leste. Serimónia asinatura mou ne'e hala'o iha Salaun Formasaun Akadémia Polísia Comoro Dili, kuarta-feira, loron 17 fulan Novembru, tinan 2021. Objetivu husi asina nota entendimentu ne'e atu haforsa kooperasaun no formaliza atividade sira no dezenvolve servisu entre PNTL no KAK sai di'ak liután. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste Costa iha nia diskursu hateten, liuhusi memorandu ne'e kria mekanizmu kooperasaun entre PNTL no KAK haforsa kombate korrupsaun. Importante tebes katak harii mekanizmu hodi kombate korrupsaun ho efikásia, hamutuk ho salvaguarda integridade instituisaun sira-nian, hametin kooperasaun entre autoridades no órgauns relevantes instituisaun Estadu nian. Komisaun Anti-Korrupsaun nu'udar órgaun polísia kriminál espesializadu, independente, ninia atuasaun tuir lei, tuir ba kritériu legalidade no objetivu ne'ebé artikula ho autoridade kompetente. Kooperasaun ne'ebé ohin halo, ho nia objetivu estabelese no haforsa kooperasaun institusionál entre instituisaun rua, no esforsu koletivu hodi prevene no kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Parte sira, hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, tantu Komisaun Anti-Korrupsaun, konkorda ona atu dezenvolve, promove no hasa'e kapasitasaun, kapasidade instituisaun nian liuhusi hala'o atividade sira konjuntu, apoiu iha área operasaun ne'ebé KAK sei halo. No utiliza temporáriu instalasaun sira Polísia Nasionál Timor-Leste ninian iha dilijénsias prosesuál sira no atividade sira seluk tuir misaun Komisaun Anti-Korrupsaun ninian. Maski nune'e, la halakon ka la hamenus funsaun jerál sira Polísia Nasionál Timor-Leste ninian no Komisaun Anti-Korrupsaun nian ne'ebé atribui husi lei, parte sira aseita no konkorda atu define kooperasaun iha área hira. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Sérgio da Costa Hornai hateten, mou ne'e hatudu instituisaun rua ne'e iha kooperasaun metin hodi kombate kriminalidade iha rai-laran, hanesan krime korrupsaun sira, abuzu podér no pekulatu, partisipasaun ekonómiku, droga no tráfiku umanu. Bele iha krime ordináriu, maibé iha krime koneksu sira ne'ebé iha relasaun ba iha krime organizadu sira, liuliu ba iha krime korrupsaun sira. Hanesan ita-boot sira hatene, liuliu ba iha abuzu de poderes, ba iha krime pekulatu, krime partisipasaun ekonómika, no mós ba iha modus operandi krime sira seluk, ba iha droga, no mós ba iha tráfiku umanu ninian. Hirak ne'e hotu presiza iha vizaun ida ke hanesan, para atu bele fó asaun ba iha ita-nia operasaun sira iha terrenu. Entaun, konsolidasaun instituisaun rua ne'e importante. Agora, kestaun prátika balu ne'ebé maka halo husi ajente, tantu iha PNTL, hanesan mós instituisaun públika Estadu ninian, iha responsabilidade kriminál ne'e rekai ba iha responsabilidade ida-idak nian. Hanesan iha ita-nia Kódigu Penál hatete katak responsabilidade kriminál ne'e labele substitui ba ema seluk. Se nia mak halo, nia tenke responsabiliza kriminál ida-ne'e ninian. Reportajen Freddy Nascimento, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.